Gong-Zoh 1948 wuov pin sou nyei zaang ih naaiv. Nzaangc jieqv Baulo mbuo yiem Mo^ndaa Koiv-Nzou. 28 zaang da'yietv yiemc. Zuangx mienh yietc zungv duqv maengc cuotv nzengc, faaux mbienx mingh. Ninh mbuo, yie mbuo cingx daaih hiuv duqv naaiv norm koiv-nzou nyei mbuox heuc Mo^ndaa. Da'nyeic yiemc. Yiem wuov nyei buonc deic mienh zipv yie mbuo longx haic, duih mbiungc juangv haic. Ninh mbuo ziouc buov douz bun yie mbuo nzaaux. Da'faam yiemc. Baulo mingh lorz duqv yietc baav zaangh daaih buov douz an wuov douz-nzauc. Douz jorm, douz jaamh zuqc jorm, maaih diuh naang-doqc yiem wuov zaangh cuotv daaih nyorqv jienv buoz, maiv bungx guangc. Buonc deic mienh buatc naang ngaatc jienv Baulo nyei buoz sai sai wuov, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv laanh mienh gengh daix jiex mienh aqv. Yiem koiv njoux cuotv maengc daaih mv baac lungh ndau maiv bouc seng ninh. Mv baac Baulo fengx ndutv naang bieqc douz-nzauc, ninh yaac maiv benx haaix nyungc. Yiem wuov nyei mienh laaic ninh haih omx fai king wuov ndau daic, mv baac mangc lauh dangh nyei maiv buatc fungc. Ninh mbuo ziouc goiv waac gorngv, Naaiv laanh mienh gengh zoux dauh zienh aqv. Laaix wuov norm dorngx maiv nangc go, maaih wuov norm koiv-nzou nyei daauh mienh, mbuox heuc Li^atc nyei ndeic. Ninh zipv yie mbuo mingh yiem biauv buo hnoi yaac juangv duqv longx haic. Butv^li^atc nyei die butv baengc, sin jorm ga'sie yaac fiex kouv nyei, bueix jienv coux. Baulo bieqc mingh mangc tengx ninh daux gaux liuz, dorh buoz maan ninh. Nyei sin baengc ziouc longx mi'aqv. Hnangv naaiv nor zoux liuz, yiem koiv-nzou nyei baengc mienh, butv baengc mienh yietc zungv daaih lorz Baulo, dauh dauh ziouc zorc longx nzengc. Ninh mbuo yaac taaih yie mbuo bun camv nyungc ga'naaiv zoux zingh nyeic. Yie mbuo oix bieqc nzangv cuotv wuov zanc, yie mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac bungx daaih an jienv nzangv. Baulo mingh taux Lomaa Zingh. 11 yiemc. Yie mbuo yiem Mo^ndaa Koiv nzou buo hlaax nyieqc aengx bieqc nzangv mingh aqv. Wuov poux nzangv se yiem Aa^lekv^saan^nde^lie Zingh daaih yaac yiem naaiv norm koiv-nzou jiex dongh gen hnoi nzangv m'nqorngv diu jienv i dauh zienh nyei fangx benx sung-gu'nguaaz dorn zoux jangx-hoc. 12 yiemc. Bieqc nzangv mingh taux Sai^laa^kiu Hitv buo hnoi wuov. 13 yiemc. Yiem naaic aengx mingh taux Le^i^um Mungv. Da'nyeic hnoi maaih nziaaux yiem naamh bung maengx daaih. Nqa'haav yietc hnoi ziouc taux Mbu^ti^o^ni^li Mungv. 14 yiemc. Taux wuov yie mbuo buangh zuqc deix sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo tov yie mbuo yiem yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix wuov. Hnangv naaic yie mbuo ziouc mingh taux Lomaa Zingh. 15 yiemc. Yiem wuov nyei gorx-youz haiz fienx gorngv yie mbuo daaih, ninh mbuo ziouc cuotv mingh taux Apc^bi^atc Hei caux mbuo norm kaeqv biauv wuov deix i norm laangz zipv yie mbuo. Baulo yietc buatc naaiv deix mienh ziouc laengz zingh Tin-Hungh yaac haiz hnyouv longx haic aqv. Baulo yiem Lomaa Zingh. 16 yiemc. Yie mbuo taux Lomaa Zingh, hungh jaa sueih Baulo yiem ninh ganh nyei dorngx, mv baac maaih dauh baeng zoux, goux jienv. 17 yiemc. Nqa'haav buo hnoi Baulo tov Yiutai Mienh nyei mienh gox daaih nzoih. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, Zuangx gorx-youz aah! Yie maiv zoux haaix nyungc dorngc. Mbuo nyei mienh yaac maiv zoux dorngc mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Mv baac yie yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc zorqv zoux zuiz-mienh yaac zuqc jiu bun Lomaa jien. 18 yiemc. Ninh mbuo siemv liuz yaac maiv buatc yie dorngc haaix nyungc ziqc duqv daix ziouc oix bungx yie. 19 yiemc. Mv baac Yiutai Mienh nzaeng jienv yie ziouc maiv haih fungc zoux. Yie oix zuqc tov bun Lomaa hungh dunx yie nyei sic, mv baac maiv zeiz yie maaih haaix nyungc sic gox caux yie juangc fingx nyei mienh. 20. Weic naaiv yie heuc meih mbuo daaih doix hmien gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv, weic zuqc ninh mbuo zuov jienv maaih dauh daaih se weic ninh mbuo zuov wuov dauh. Yie cingx zuqc naaiv hlieqv-limc ndoh. Muangx nyei mienh dau yie mbuo maiv hiuv zipv Yu^ndie Mienh nyei fienx gorngv taux meih nyei sic, yaac maiv maaih haaix dauh gorngv gorx-youz yiem wuov daaih gorngv meih zoux dorngc haaix nyungc. 22. Mv baac yie mbuo oix muangx meih ganh hnamv cuotv nyei jauv, weic zuqc meih sienx wuov nyungc leiz maiv gunv mingh taux haaix, yie mbuo yaac haiz mienh daanh. 23. Hnangv naaic gorngv liuz, ninh mbuo ziouc dunx hnoi taux ninh mbuo dunx ziangx wuov hnoi maaih mienh gauh camv gapv zunv daaih yiem Baulo hitv nyei dorngx. Baulo ziangh hnoi zunh doz taux hmuangx, longc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei sou gorngv mengh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei doz yaac kuinx ninh mbuo sienx Yesu. 24. Baulo gorngv naaiv deix waac maaih deix ziouc sienx, maaih deix maiv sienx. 25. Ninh mbuo ziouc fiuv-congx jienv cuotv. Maiv gaengh cuotv wuov zanc, Baulo aengx tipv waac. Ninh gorngv, Singx Lingh longc douc waac mienh, I^saa^yaa, caux mbuo nyei ong-taaix gorngv duqv horpc haic. 26. I^saa^yaa gorngv, Meih oix zuqc mingh mbuox naaiv deix baeqc fingx, gong-zoh dorng, nqa'haav wuov zaang, bieqc Lomaa, maiv gunv ndongc haaix muangx, ninh mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Ndongc haaix mangc yaac maiv buatc. 27. Weic zuqc naaiv deix mienh nyei hnyouv nzotv. Ninh mbuo nzotv jienv m'normh kuotv yaac jipv jienv m'zing. Maiv zei aqv. Ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc huin nzuonx daaih lorz yie. Yie yaac oix zorc longc ninh mbuo. 28. Baulo aengx gorngv hnangv naaiv, Meih mbuo oix zuqc hiuv aqv. Tin-Hungh nyei njoux en ih zanc zunh taux fingx-fingx Janx, Janx yaac oix muangx. 29. Baulo gorngv liuz naaiv deix waac, Yiutai Mienh ziouc nzaeng jienv jaax cuotv. 30. Baulo yiem ninh ganh gouv daaih nyei biauv buangv i hnyangx, haaix dauh daaih lorz ninh, ninh a'hneiv zipv. Ninh bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei doz, yaac zorqv Ziouv Yesu Giduc nyei jauv-louc njaaux ninh mbuo, yaac maiv maaih haaix dauh laanh jienv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei. Maaih deix yie doqc dorngc, daauh nzunc yie doqc dorngc, yie dih nzunc yie cai doqc zuqc mv baac tov meih mbuo longc hnyouv nyei, longc hnyouv nyei doqc, longc hnyouv nyei zimh. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Yaac longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ jienv mingh, laanh mbuox jiex laanh, mbuox jienv mbuo nyei doic, hoqc jienv mingh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, yaac mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc longx haic, yaac tengx mbuo hmuangv doic, tengx ziex nyungc nyei oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv taan njiec taux bun mbuo doqc sou nyei, doqc sou lorz Ging-Sou yiem YouTube doqc nyei mienh. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc.